Абраҟоуп дахьиз иахьизҳазгьы Енвер Рушьа-иԥа Адлеиба. Ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа ду Отаԥ, иҩнашҭа аҿынтә иаатуа ула хызкуа аԥшӡарақәа ракәхап ариаҟара иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылра зырҵаулаз. Ашкол даналга, дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Отаԥтәи ашкол аҿы акыр шықәса рҵаҩыс аус иуан, анаҩс директорс. Иара ибзоуралоуп ихаҭәаау абжьаратә школны ишыҟалаз. 1981 шықәсазы Абрыскьыл еиҳаԥы аҭҵаара иҽазикит. Усҟан атуризм еиҳабыс иҟаз Нури Акаба адгылара ӷәӷәа ииҭеит уи аус аҿы, анаҩс аҳаԥы еиҳабысгьы дарҭеит. Иара акыр аџьабаа ибеит уи ауааԥсыра аҭаауа аҟаҵараҿы. Аҳаԥы аҭҵаара дашьҭан, иааигон аспециалистцәа, Старовойтов ҳәа Москва аспециалист ду ԥҳәыск дыҟан, уи дыҟан, Қырҭтәылантә иҟан, нас, ишәгәы иҭоу анысҳәа, аҳаԥы аҩныҵҟа уҭалоит, уанҭалакы, аҵыхәан аӡы узцаӡом, уа аӡы ыҟоуп, убра иаарҭбааны хыхь икылҵон ашьхаҿы, амна хыхь. Амна икылсны, нас иааны амни адәаҿы амна икнаҳаны амҩа, канатла иҟарҵо амҩала абри ицәырҵыз ргәы иҭан. Ус игәы иҭаз рацәан, раԥхьаӡа абри Финляндиантәи аҩнқәа, фински аҩнқәа ҳәа изышьҭоу ааганы иргылеит. Аԥацха хәыҷык ҟаиҵеит, ихатәы усҟан акымзаракы, цхыраара ҳәагьы акгьы ыҟаӡамызт. Ус абри зшаҿыз, аибашьра мыжда аныҟала, нас дхынҳәын данаа ара аҳаԥы аҽаӡәы ииҭеит, иџьабаақәа уи ашьҭахьгьы кыраамҭа дрыцҳауан, аҟәышра далагеит. Отаԥ иџьабаа дызларыцҳаушьаша иӷәӷәаӡаны. Енвер Адлеиба аибашьра ихьӡеит иҭәымҭа шықәсқәа дшырҭагылаз. Зыԥсадгьыл акыр аџьабаа азызбахьаз уи ашәарҭара ианҭагыла, иҩызцәа раԥхьа днагылеит иабџьар кны. Раԥхьатәи амшқәа рзы Аҟәа дыҟан, анаҩс Афон еиҿкааз асапиорцәа рбаталион далалоит. Раԥхьатәи ажәылара ноиабр иазыҳәа адҵа ҳарҭеит, нас асвиазистцәа шьҭтәуп ҳәа. Асвиаз аҳасабала убасҟан издыруан, исыздыруаз рдыруан, азыҳәа Енвери иареи сареи ԥшьҩык алхны, арациақәа ԥшааны, убасҟан арациақәагьы ҳамаӡамызт, аха убасҟан авоенныйцәа ҳрыҳәон, абри Приморск игылан ракетная часть ҳәа абжаҩык цахьан, абжаҩык аагыланы иҟан, аха иқәҵразы рыҽрадкыланы иҟан. Убасҟан ҳрыҳәон ҩба радиостанциақәа рымҳхит. Р-109 ҳауп ишыздыруа, исгәалашәоит. Иазыҟаҳҵеит убасҟан, ноиабр раԥхьатәи ажәылараан, направление Шрома ҳәа индәықәлоз анхәала. Убасҟан ԥшьҩык аҷкәынцәа Енвери иареи сареи ҳшьҭит. Убасҟаноуп ҳагьанеибадыр иареи сареи. Декабр амза азы адҵақәа ҳарҭо иалагеит аблиндажқәа ргылара азы ҳәа. Иалакны абри усҟан Афонгьы Ешырагьы акомандақәа ҳшьҭуан, иаргьы саргьы ҳҽеишаны Ешыра есыҽны ақырҭцәа иалахысуан, бзарбзанла иалахысуан, миномиотла иалахысуан, ари аград рҳәозар иалахысуан, аха ҳара иҟаҳҵар акәын аблиндажқәа, аҷкәынцәа хҽырҵәахуаз аҭыԥқәа ҳармазеир акәын. Убасҟан Енвер рыцҳа дызласгәалашәо ала, даара дрыцҳашьаҩын, дуаҩы ҟәымшәышәын, аҩԥсы дизааигәан. Иҩызцәа рацәаҩны ивыршьааит. Иара еснагь уи игәы иаланы иҳәон, аибашьра адәаҿы ахысрадагьы иаҭахуп астратегиатә знеишьақәа разхәыцра. Енвер еснагь амҩа ҿыцқәа ралԥшаара иҽазикуан, иҳәоит усҟан рыштаб аиҳабыс иҟаз Џьамбул Смыр. Декабр, январ азы аҷкәынцәа ҳаманы аӡаҟәара, Гәымсҭа аус анаҳуаз, аблиндажқәа ма акопақәа аныҟаҳҵоз, абри аҷкәынцәа дҭамхап ҳәа дазхәыцуан. Уара абри аҷкәынцәа ҭамхап ҳәа абри абышлатқәа рзы избоухәыцуа ҳәа дсызҵааит, уаҳа сҭахыми ҳәа анысҳәа, абышлатқәа иԥшааит, жәацырак еиҳангьы иԥшаада абышлатқәа рышәҵаны аҷкәынцәа аусура иаҳшьҭуан. Избан акәзар, убри ақырҭцәа инырбоз, абри итҟәаны, дара ртәқәа аус руазшәа ргәы иаанагон, почти абри март-апрель мзаҿынӡа. Убри убасҟаара убас игәы ҭӡыӡаауан, аӡәык ихьыр ҳәа дшәон. Ақырҭцәа уи дара ртәқәа ракәыз џьашьаны иреихсӡомызт, иашоума? Ақырҭқәа, ааи, убри иара аперемири адагьы аус ҳамуази, ихысӡомызт, аҷкәынцәа иреихсӡомызт дара ртәқәа ракәу џьашьа. Убри изхәыцыз Андрушкевич, Енвер Андрушкевич акәын. Иззыӡырҩуаз, зажәа лнагоз уаҩын, аҷкәынцәа аҿарацәа дрыхӡыӡаауан, дырхылаԥшуан, даргьы аиашьа еиҳаб иеиԥш ихәаԥшуан, ҳаҭыр иқәырҵон, бзиа дырбон. Усҟан са исхыҵуан 23 шықәса, иара 40 рҟынӡа дан, қәрала. Уаҩԥсы изнеишьа идыруан, иацәажәашьа идыруан, есымша даҳхӡыӡаауан. Ари ажәа арԥшӡара акәым. Агәшәара захьӡу иара издырӡомызт. Ихьааигон, иԥснагәы хеисуа Аҟәа. Ара дынхон, араион, Новый раион ахьахьӡу. Егьи есымша игәхьааигон. Егьи аамҭа цон ус, январтәи ажәылара абџьар змази измамзи ҳәа иҟаран. Аха нас, ма ҳаиасра аӡәы имҳхп, ма измоу ҳицхраап ҳәа абас, ажәылара аан ҷыхьшәашәаран егьин, нас асы шьҭан. Исгәалашәоит, уажәы абарҭ, ашьаршьаф захьӡу агәҭы кылырффаны, иаҳхаршәны ҳцар, ҳарбом, егьи убас ирӡбын, ҳазегьы акака ҳарҭеит. Енвер итәы ирҽны иҩыҵрак ауп. Шьҭа ҳалыбаауеит, егьиуеит, ҳаҽаназаҳк. Уара, Енвер, абри ушьаршьаф ухы изҭоумырԥои, сҳәан, уара дара шәца рҳәаат, асы схәыҵаланы скылсуеит, иҳәеит. Егьиуеит, убас иухашҭуа уаҩымызт. Иашьа Нугзари иареи хәышықәса рыбжьан, аишьцәа реизыҟазаашьа бзиадагьы абра изиуан, ҿырԥшыгас дыҟан иара изы. Аҟәа саргьы сшхәыҷыз уахь сцеит, ашкол саналга, иара даҳхылаԥшуан, даара дсеиҳабӡазшәагьы снарбон сара. Ииҳәоз акәын сазы, ԥҟаран уи. Ҳаизыӡырҩуан сеидру саан. Аибашьра анцоз иашьеи иареи еибабартә аҭагылазаашьа шамахамзар иҟамызт, ус еиԥш алшара анҳаулак, гәырӷьарак иаҩызан, иҳәоит Нугзар. Аибашьра санаҵы иара дшаалакгьы сара Ешыра ацҳа ааигәа ҳтәан убра, убра даауан, дсышьҭалан, машәыр умыхьуеит, бааԥсы ҳәа. Иара итәала саргьы схәыҷымызт, аха иара ца дсхыбаахуан. Мшәан, егьи сҳәон са стәалагьы нас, ус даҳхылаԥшуан, даҳхылаԥшуан аишьцәа зегь, ҳаиҳабыра иакәын. Ҳагьиқәгәыӷҵәҟьон, ҳҿахәы иҳәоит ҳәа, ус ҳаззыԥшыз иакәын, аха ус аамҭа иамоузар акәхап, ус иҟалеит. Иаамҭамкәа даҳцәцеит, уи алоуп. Енвер дҭоурыхҭҵааҩын, аибашьра анеилга бзиа иибоз аус инапы алеикит, иҭижьхьан ҩышәҟәык. Урҭ иахьагьы аҵарауаа рхы иадырхәартә иҟоуп, уаҟа еизгоуп ҳфольклори ҳҭоурыхи рзы акрызҵазкуа аматериалқәа. Абра искуп иара иҩымҭақәа. Абар акы, ҳаибаркыра ахьӡуп, егьи Жәрақә ахьӡуп. Уи аҭоурых иадҳәалоума абарҭ? Хымԥада, ари аҭоурых иадҳәалоуп, нас аетнографиа аҭоурых иатәуп, ус ами? Абри аетнографиатә материалқәа роуп. Иҟоуп ара аетнографиеи ажәабжьқәа, жәабжьҵас ауп ишыҩуа, аетнографиеи афольклори ахьузеилымхуа. Уи егьиашоуп, избанзар, аетнографиа, аклассикатә етнографиа ҟаҵашьа амаӡам афольклор адла. Афольклоргьы ус ауп, аетнографиада ԥсыхәа аӡам. Абас иҟаиҵаз ауп, абра иануп астатиақәа ҩба, Адлеиаа рыӡбахә зҳәо. Адлеиаа рыӡбахә зҳәо астатиақәа ҩба куп, акы абри ҳаибаркра ахьӡуп, егьи Цәмааӡа цәмархәал ахьӡуп. Абраҟа, абри аҿы, еиҳараӡак абри Жәрақә ҳәа дзышьҭоу, Ӡапыуаа, аижәлантәқәа рныҳәа ауп. Аижәлантәқәа рныҳәа аԥсуа жәлар ртрадициатә дин иахәҭакуп. Уи ада традициатә дин ыҟам ҳәа уҳәар ҟалоит. Абри хықәкыс, абри ӡбаны иара дышқәыԥшыз далагеит. Абыржәы нызқьала иҭыҵран иҟоуп. «Вестник антропологии» ҳәа, Урыстәылатәи аҵарадыррақәа ракадемиа иатәуп иара, аинститут, етнологиа институт ҳәа ыҟоуп. Убри, убраҟа ианылоит сара сҩымҭак, убраҟа абри иҩымҭақәа анысҵеит. Иҩымҭақәа анысҵеит акәым, дара ишеибгоу акәымкәан, схы иасырхәон. Аҭоурыхҭҵааҩ, аетнолог Валери Бигәааи иареи еиҩызцәа гәакьақәан, уск еицаҿын, ринтересқәа еиқәшәон, аха убри аан еиуеиԥшым азҵаарақәа рҿы ихатә гәаанагара иман, дацәхьаҵуамызт, иҳәоит Бигәаа иҩыза дигәаларшәо. Аибашьрааны иҟаиҵаз ахаҵара иаҩызоуп абри ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ари инхеит. Абри ихәыҷқәа ихылҵыз, иара ихьӡ шырҳәо еиԥш, абарҭ ашәҟәқәагьы ирҳәоит. Ара еиҭасҳәахуеит сара, ари уеизгьы-уеизгьы иара ииҳәаз, иара унавагылар амуа иуҳәо иҟаӡам. Аха аус злоу аматериал ахаҭа абра иҟоуп. Ахаҵара шилаз еиԥш ашәарыцара бзиа ибон, ашәарыцаҩцәа рбызшәа идыруан, амҩақәа, ашәарыцара мҩақәа идыруан, ашьхаца амҩақәа зегьы идыруан. Абас иҟаз акры злаз ҷкәына, иашәасҳәап, абри нас уамак ихымҵӡакәа дыԥсит, сара убри трагедиаҵас исхызгеит. Иареи сареи ҳаиуацәаӡам. Ҳаиуацәаӡам, акгьы, аха убри аҟынӡа абри аҷкәын сара сгәы дақәшәон, ишԥашәасҳәари, аԥсуак абас дыҟанда ҳәа шысгәаԥхоз иҟаз, ламыслоума, хаҵаралоума, зегь рыла. Андрушьа Адлеиба иԥацәа хҩык дреиҳабын. Иахьа иара дыҟаӡам, аха рыҩнаҭа ахәышҭаара мыцәацт. Енвер ҩыџьа иԥацәеи ҩыџьа иԥҳацәеи ыҟоуп. Урҭ рыхшара рыманы аԥсшьара мшқәа рзы арахь иаауеит. Рҭаацәаратә традициақәа, ахәыҷқәа рылааӡара хадараны ирыԥхьаӡоит. Илакҭақәа рыла абас данааҳахәаԥшлак, ус, нас ҳаԥхашьон. Ҽазнык убри убыс агхак ҟазымҵоз ыҟам, мҩагха иҳамаз ҳаб иҳаҵидыраара абни ҳаицәыԥхашьон. Далагон, абри абас акәӡам, абас ауп, нас ишԥашәыхь, ас, нас шәықәгәыӷӡомызт ҳәа, даналага ҳаԥхашьаны, еиҳарак аԥхашьара акәын ҳаанызкылоз, аԥхашьара акәын иҳабжьаз. Насгьы уажәеиԥш аизыҟазаашьа ҽакын усҟан, иаҳа урысшәа уҳәозар, дистанциа ҳабжьан, алеишәа аганахьоума, аҵара аганахьалоума, 18 шықәса ансхыҵуаз, саб дсыгхеит, сашьеиҵб 17 шықәса ихыҵуан. Ҳаб игха, дахьҳагхаз иаразнак иаҳныԥшит, ҳаб иахьатәи азыҳәа дҳадгылазҭгьы, нас, иаҳа ҳаԥсҭазаара мҩа иаҳа иманшәалахон, иаҳа иаҳзымариахон убри аҟынтәи, нас, убарҭ, нас, ҳхәыҷқәагьы убри рыла ҳааӡоит, иҳалшо ала ҳаҿуп. Нас уи ҳаб, ҳара ҳаб иҟазшьақәа ҳа иҳабжьаз зегьы ҳзынамыгӡозар ҳхәыҷқәа рҟны, аха нас иҳалшо ҟаҳҵоит. Енвер имоҭацәа дырхьымӡеит, аха дара рабду иахь агәыбылра рыманы ирызҳауеит. Ас еиԥш зыхьӡ наҩхьаз, зыԥсадгьыл еиҷаҳауаз абду дахьрымаз ргәала дууп. Сара сабду сихаанӡам, аха игәыбылра сымоуп. Ишәҟәқәа санрыԥхьа, еиҳарак «Ҳаибаркыра» захьӡу, еилыскааит иара ижәлари иԥсадгьыли иуаажәлари бзиа шибоз. Изласаҳахьоу ала, иара аҭоурых дазҿлымҳан, насгьы ауаа иӡбахә шырҳәо, са исшаҳауеи акоуп, шаҟа дуаҩ-ҳалалыз, шаҟа иԥсадгьыл игәы азыбылуаз. Аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы уи анеилга ашьҭахь Енвер ианашьан Леон иорден. Аветеран иԥсҭазаара далҵит 21 шықәса раԥхьа. Иҟаиҵараны дызхьымӡаз акыр ирацәоуп. Иҩызцәа ицын данааиуаз, Инал-иԥагьы иалацәажәон, усҟантәи аамҭазы иуамызт ари, ихыбгалаанӡа Соиуз. Абри ақыҭақәа реидҵара дазыразымызт. Уажә иаҳҳәап, Отаԥ, Ҷлоу, Андро, Аимара ақыҭақәа рацәаны еидырҵон дара ақырҭцәа рполитика, ус иҟан. Убри игәы инархьуан абри аибашьра анеилга ашьҭахь, апрезидент иҿы снеин, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҿы, абри сзеиҭаҳәозар ҳәа, абри игәы иҭан иара. Хланӡа иара дахьымӡеит. Убри азхәыцзар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, самом деле. Избанзар, ақыҭа, дасу рқыҭақәа рдыруазар иаҳа иахӡыӡаауан, иаҳа иахылаԥшуан. Ари еизакхеит зегьы, Ҷлоу рҳәеит, лахьхьи Мықә аворот иааркны. Ус иҟаӡамызт ажәытә. Ворошилов ҳәагьы ақыҭа аман, ԥшьба-хәба қыҭа ус еидкылан иоуп. Убри хаз-хазы уи авопрос цәыригар иҭахын. Аибашьҩы инысымҩа апатриотизмреи аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡареи рҿы ҿырԥш бзианы иҟоуп изызҳауа абиԥарақәа рзы.